Táman seo I Chíobháin bán curthú Físeán an carrig seo, chum ag úsáid calc cos ní hastíanam dhéanana an dochar nó an bhíbáil den áit. Is Louisa Donnelly an duine. Is tólam an 6 téime thugam don piasa ná 6 islíní leon rud ach seall, so sin an rud céine leis an town agus an fuam like tharlíonn sé agus an sin imíonn sé. Písa sealadach é measam go bhaineann an téime an Tonn-Fuaime leis an 6 mion sin don piasa. Ní mar an gcéanna a máineann gach éon duine a bhó a bhaile. Bí mi géirigh an cuma nó an marc atá fáca ag an duine an díreach nó an áit agus an áit an tóca go daoine agus an marc a gágan an aimsir agus an saoil na clocha agus narige agus an chuma thugan an narige na fáilteacha agus an san na fáilteacha tugann sé cuma an bharige mar buaileann an narige I gcuimhne na talún agus is an pliascan an town. Brian sé an aimsir, Brian sé ar tain, céanáid go déan tú náid go bhfuil faoin ann, nó déan tú an náid dain séireach má ha misneach agad. Láid de friúil, áid de friúil, agus is docha obair nó péintáil de friúil gach lá. Seo Tonn-Fuaime. Ínas Tonta hana agus ach sa chásá bhí sa déir go léirú sais na dahanana fad de fuaim agus cad bhíon le ceol agus mar sin or bhíon na dahanana go léir. Mar nuair a chinníadhar há isci ní léon dahanana isci ach an sin ar bhíon solas sa teach tríd go scapan sé na hensáis da sna hensáis slí agus is docha go muoine mar ceol nó fuaim sa clí céanna agus go binnétha I gceistin sa go Tonn-Fuaime pléas go meachán bhall agus ceapta nuas an so ar a riine háisiúil sa slí. Nuair a tharla an COVID agus go raibh fnacht leis de 2 kilometer, bhí orm gachrod a chur latíh a bhí ar siúla agam. So dá bhrí sin chur suam gachrod agus de bhís ag dul amach a siúil gach lá. Tá táilliomsa gur féidirliom just dul amach ón tagan sa agus just siúil chomh fada le imil an cuan. An saoirtá sa spántas seo tá na chuid os na siúlódaí sin, nuair a bhís just ag siúlas le chur gachrod ó McKenna agus just cuimhne siúil. Níor bhéon smaointí faoi lethe gom ar ó tám chunéis seo na siúd a dhéanamh. Ag an deire thus níos ag déanamh na PC Painte seo atá sa spántas. Níor sa chur éon brúarm héin ó thaobh an brí a bhí leis nó cad chuige é nó aon rud mar sin. Go dtí teantra sa tuige go bhaile, so stolam go sin níos táchtaí á riamh do Dhuibhne an nádúr a thuirt isteach sa tuig agus smínta beaga agus sketchna beaga an nádúr a thuirt isteachchan an céalaonmh níos fearrdóibh agus tuigim sé sin mar tha nádúr anthachta domsa. De an nó dennim tíreacha le acrylic agus man measca agus íle ach inis ha me brisebacha san agus ha me gúsáid me man de friúil. Is dócha gur duine urbach mé ó asach mar rugacha garcaigh mé so ha me gúsáid ábhar os le sráid ón stíl graffiti beánín agus chiaadú sin sa fictúr tarca lúma hása tá spántas don isce titim don as tarc ag láirne agus tá me gúsáid caní féint agus pín féint. Beidir go mé méid a chluthú a rís ní lisa gom cad a tharlóig ach betsan so stigam a hiigín beag a péintáil buineh tanna was an saoil féiscéile.